Apakah benar dengan Ibu Putri? Iya. Perkenalkan, saya perawat Vera. Di sini saya akan melakukan tindakan pemeriksaan batu efektif. Apakah Ibu bersedia? Iya, Pak. Batu efektif itu apa ya? Batu efektif merupakan suatu metode batu dengan benar dan bisa memaksimalkan pengeluaran darahnya, Ibu. Baik Ibu, jika Ibu bersedia, maka saya akan mempersiapkan diri dan juga mempersiapkan alatnya ya. Gitu. Baik Ibu, saya bantu untuk duduk ya. Ke belakang Ibu. Saya periksa dulu ya Ibu. Saya pakaikan dulu. Baik Ibu, pegang ini terlebih dahulu ya. Ibu juga Ibu saya contohkan untuk mengeluarkan darahnya ya. Ibu tarik nafas dan buang nafas selama 3 kali. Buangnya melalui mulut ya Ibu. Baik Ibu, saya hitung ya. 1. Tarik nafas Bu, keluarkan. Lagi. Dan terakhir Ibu. Ya udah, saya ambil dulu ya Bu. Baik Ibu, saya bantu untuk berbaring ya. Baik Ibu, saya sudah melakukan tindakan batu efektif. Gimana perasaan Ibu setelah melakukan tindakan tersebut? Udah lebih lega. Oh baik Ibu, terima kasih. Jika Ibu ada keperluan apapun bisa menghubungi saya yang sedang ada di ruang perawat. Oh iya. Terima kasih. Ya.